Word order. Hungarian has a flexible word order based on emphasis, but the standard structure is subject-verb-object, similar to English. Example 1. Én eszem egy almát. I eat an apple. Example 2. Eszem egy almát. I eat an apple. Eszem egy almát. I eat an apple. Eszel egy almát. You eat an apple. Eszik egy almát. He, she, it eats an apple. Eszünk egy almát. We eat an apple. Esztek egy almát. You eat an apple. Esznek egy almát. They eat an apple.